Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны атәылахьчара аминистрра есышықәса аррахь ааԥхьара рырҭоит Аԥсны иқәынхо 18 шықәса зхыҵыз аҿар. Сынтәа аҭаларатә ԥышәарақәа мҭиӡакәа иаадырԥшыз адырра ҵаулақәа ирыбзоураны амилаҭтә ҵараиурҭа иаднакылеит 142-ҩык аушьҭымҭацәа. Санкт-Петербург аусура иалагеит Жәларбжьаратәи аекономикатә форум. 140 тәыла рхаҭарнакцәа, 20 нызқьҩык ЕАЭС, СНГ, БРИКС, АСЕАН, Африка ааигәа мрагылара, Лаҭынтәи Америка уҳәа рделегациақәа алахәуп ари аусмҩаԥгатә. Инеиԥынкылан хымш зымҩаԥгара азгәаҭоу афорум аусура далахәуп Аԥсны Ахада Бадра Гәынба. Афорум аҿы Урыстәылатәи аилахәыра дуқәа рыстендқәа цәыргахоит. Иаартхо ацәыргақәҵатә зонақәа рҿы аинвестициатә проектқәеи атуризми еиҳа азҿлымҳара рыҭахоит. Аекономикеи амилаҭ суверенитети рырӷәӷәаразы ари афорум акрызҵазкуа ҭыԥуп. Зҵаки зымҽхаки акырӡа иҭбаау аекономикатә форум ашҟа инаԥхьоуп иара убасгьы Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, ихаҭыԥуаа Асҭамыр Аршба, Ашот Минасиан, адепутатцәа Инар Саӡба, Беслан Емархәба, Инар Гыцба. Иара убас афорум далахәуп аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Аԥыза-министр Владимир Делба ихантәаҩрала имҩаԥысит Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара азҵаатәқәа ирызкыз аилацәажәара. Уи рхы аладырхәит Аԥсни Урыстәылеи рминистррақәеи русбарҭақәеи рхаҭарнакцәа. Афымцамч, атуризм, атранспорт, агәабзиарахьчара, аҵарадырра, аинвестициатә ҭагылазаашьа уҳәа Аԥсны аекономика ахырхарҭа хадақәа рпроектқәа русутә хсаалақәа ирзааҭгылеит. Абри азҵаара аганахьала рашәарамза 16 раахыс Аԥсны иҟоуп Урыстәылатәи аделегациа. Имҩаԥыргахьеит акымкәа аиԥыларақәа. Рашәарамза 18 рзы русура хдыркәшеит. Мшаԥымза 14 инаркны иахьа уажәраанӡа амашьына рныҟәцаразы Урыстәылатәи аршаҳаҭгақәа рыҭоуп 4134-ҩык Аԥсны ауааԥсыра. Аҳәынҭқарратә автомобильтә инспекциа аиҳабы Дамеи Аҩӡба аинформациатә маҵзура «Аԥсны Пресс» ашҟа адырра злаҟаиҵаз ала, зынӡа ирыдыркылахьеит 6452 рзаҳал. Уажәазы амашьына рныҟәцаҩцәа рыҭараз 5699 рҿынӡа аршаҳаҭгақәа рхианы ишьҭоуп. Арра ирымго анцәа дҳаумҭан рҳәоит аԥсуаа ҭаацәарақәа рҿы. Зегьы ирдыруеит ари ажәа аҵакы аԥсадгьыл аиқәырхара, ауалԥшьа анагӡара ишазҳәоу. Аԥсуа жәлар ианакәзаалакгьы уи иазхианаз ауп ашәышықәсақәа иргәылган рыԥсадгьыл мырӡкәа изаарго. Аԥсадгьыл ахьчара адагьы изызҳауа аҿар ирнаҭо рацәоуп арратә ԥсҭазаара. Ари еиԥш зегь рхаҿы иааиуама иахьа? Иабанӡахыццакуеи еиҵагылаз аҿар руалԥшьа анагӡара? Арра мап ацәызкыз уи дхаҵам. Арра иунаҭо аӷәӷәареи агәаӷьреи ахдырреи аҽаџьара арҳара уадаҩуп. Ахаҵа иԥсҭазаараҿы арра ԥышәа бзиак иаҩызоуп, дышқәыԥшу даӡрыжәуеит. Зыԥсадгьыл зыжәлари бзиа избо, схаҵоуп ҳәа зхы зыԥхьаӡо, ахаангьы дацәхьаҵуам ахаҵа иуалԥшьа анагӡара. Убас зыԥхьаӡо иоуп Инал Џьопуа. Иара иаб Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын. Убри мацарагьы иуанаҳәоит иҷкәын арра мап ацәикраны дшыҟам. Арԥыс 22 шықәса дырҭоуп. Азин дырҩ изанааҭ ала сынтәа аҵара далгеит. Анаҩс иаразнак арра иԥхьеит. Иуалԥшьа анхиркәшалак ашьҭахь игәы иҭоуп ҩаԥхьа изанааҭ азхьаԥшра, уи ала аԥсҭазаара амҩаду анылара. Сара схәыҷы аахыс сахәаԥшуан уи арра ҵакы иамоу, изаҭаху иара. Са сгәанала, ари атәылауаа зегьы ируалԥшьоуп. Аҿар зегьы ртәыла рыхьчароуп, рҭаацәа рыхьчароуп, рыԥсадгьыл рыхьчароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Курс молодого бойца ҳәа изырҳәо ҳахысуеит учебный центр аҿы, ҳҽазыҟаҳҵоит, ныҟәашьа, аҽыриашашьа, ахымҩаԥгашьа, зегь ҳдырҵоит, ишахәҭоу, арра ахгара шахәҭоу зегь ҳдырҵоит. Сзанааҭ ала аусура салагарц сгәы иҭоуп, арра салгар. Аԥсны атәылахьчара аминистрра есышықәса аррахь инарыԥхьоит Аԥсны иқәынхо 18 шықәса зхыҵыз аҿар. Иҟоуп ааԥынтәи адкылара, убасгьы ҭагалантәи. Аԥсны арратә ҭакԥхықәреи арратә маҵзуреи рзы азакәан инақәыршәаны, сынтәа, мшаԥымзазы, атәыла ахада арра маҵзурахьи Аԥсны аҿар рнаԥхьаразы аусԥҟа инапы аҵаиҩит. Ааԥхьара мҩаԥыслоит рашәарамза 30-нӡа. Ари аамҭа иҭагӡаны Аԥсны атәылахьчара министрра иатәу арҵаратә центр аҿы аибашьҩы қәыԥш икурс иахысуеит, уи иҭагӡаны шьаҿеиқәшәала аныҟәашьа ддырҵоит, абаҩрҵәыреи амцацәыхьчаратәи аҽазыҟаҵарақәа ирыхрыжьуеит, убасгьы азеиԥштә арратә ԥҟарақәа ргьама ддыркуеит. Аҭоуба шьҭаҵара анрыдыркылалак ашьҭахь, аруаҩ истатус здызкылаз арԥарцәа дасу рырхәҭақәа рахь еихыршоит. Убри алагьы аруаҩ арра даднакылоит. Сара сықәлацәа рахь схы нарханы ирасҳәар сҭахуп, арра ахгара ари зегьы ируалԥшьоуп, рҭаацәа, рыԥсадгьыл, рыдгьыл рыхьчароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Еилыскаауеит, аҭаацәа рзыҳәан есқьынгьы ҳхәыҷуп, аха ҳақәра ааихьеит, арра ахгара ҳааироуп зегьы. Иара убасгьы арраҿы ахықәкы нагӡара, агәеицамкра уланааӡоит. Сара ҩымчыбжь ҟаҵоит ара соуижьҭеи. Аҩызцәа сырҳаит, хар сымам. Хымш аароуп, нас иаразнак уашьцылоит аратәи аԥсҭазаара. Асааҭ 6 рзы ҳгылоит, асааҭ 10 рзы ҳашьҭалоит. Аҭаацәа рзы рыхшара шаҟа рхыҵлакгьы, дара рзы уи есымша дхәыҷуп ҳәа ишьоуп. Аха иааудгылоит аамҭа, ахаҵара амҩа иананылатәу. 18 шықәса анухыҵ нахыс уԥсадгьыл алахьынҵа знапы иану уара уоуп. Џьоукы рзы арҭ ажәақәа ҵак дук рымамзаргьы, аиҳараҩык аҿар арбџьармчқәа рҿы арра амаҵзура ахысра ҳаҭыр ду зқәу уалԥшьаны ирыԥхьаӡоит. Аҳаҭыр, апату, агәымшәара уҳәа арҭ ажәақәа ахаҵа изы еснагь зегь реиҳа иҭакԥхықәраны ишьан. Ари ахшыҩҵак дықәныҟәоит хыхь зыӡбахә ҳҳәаз аруаҩ Инал Џьопуа. Мышқәак рышьҭахь иара аҭоуба идикылараны дыҟоуп. Арра ахаҭара ашьақәгылараҿы ахәҭа хада ааннакылоит, хаҵак иаҳасабала, ԥхьаҟа напхгаҩык иаҳасабала. Арра амаҵзура иунаҭо рацәоуп, уеиҿнакаауеит, удоуҳатә хдырра арҭбаауеит, апатриотизм уланааӡоит. Зыԥсадгьыл згәы азыбылуа ижәлар рҿаԥхьа ианаамҭоу иуалԥшьа наигӡароуп. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы имҩаԥысит «Аҳаракырахь амҩа» захьӡу аолимпиадаҿы аиааира згаз, уи алагьы амилаҭтә ҵараиурҭа иастудентцәахаз адипломқәа рыҭара иазкыз аусмҩаԥгатә. Сынтәа ари аолимпиада алҵшәақәа рыла аҭаларатә ԥышәарақәа мҭиӡакәа иаадырԥшыз адырра ҵаулақәа ирыбзоураны амилаҭтә ҵараиурҭа иаднакылеит 142-ҩык аушьҭымҭацәа. «Аҳаракырахь амҩа» захьӡу ашкол хәыҷқәа ролимпиада Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭаларазы сынтәа фышықәсоуп имҩаԥыргоижьҭеи. Ари аамҭа иалагӡаны аҵараиурҭа иҭалахьоу абитуриентцәа рхыԥхьаӡара маҷым. Иҳәатәуп, аиԥш зеиԥшу олимпиада ҳмилаҭтә ҵараиурҭа иахьымҩаԥнаго ҿыц аҵарадыррахь зшьаҿа еихызго аушьҭымҭацәа рзы ишыцхыраагӡо, дара ирнаҭо алшарақәа рацәоуп. Сынтәа олимпиада рхы аладырхәит 450-ҩык абитуриентцәа. Дара рҿаԥхьа иқәгылаз адҵа ҳашколтә программа иақәыршәаны иҟаҵан. Уи алагьы еилкаахеит аԥышәарақәа мҭикәа ауниверситет ишахыԥхьаӡалахаз 142-ҩык. Ҳмилаҭтә ҵараиурҭа иҭалаз абитуриентцәа адипломқәа рнапаҿы рыҭара иазкыз аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Аԥсны аҵара министр Хана Гәынԥҳа, араионқәа рҵара ҟәшақәа реиҳабацәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет анапхгара. Аиԥылара аартуа еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит анауказы аректор ихаҭыԥуаҩ Џьулиета Адлеиԥҳа. Шәара иахьа иалышәхыз амҩа аҳаракырахь шәызго ируакуп ҳәа азгәалҭеит уи. Есымшааира ашьха скыдуп, аҩадара уалны исыдуп. Абри адевиз ишәымазааит, иахьарнахыс ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. Шәара шәшьапы иахыжәгеит амилаҭ университет ахьы. Уаҳа адунеи аҟны џьаргьы иҟаӡам абас аԥсышәала ицқьаны, ибзианы аҵара ахьышәдырҵаша ҭыԥк, егьа ибзиазаргьы. Ари шәара шәҳәынҭқарроуп, ари шәара шәмилаҭ университетоуп, ара, абраҟоуп шәара аҳаракырахьы амҩа шәахьанылаз. Ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит. «Аҳаракырахь амҩа» захьӡу олимпиада алҵшәақәа ирыбзоураны ауниверситет иахыԥхьаӡалахаз 142-ҩык рҟынтәи актәи аҭыԥ иаԥсахеит 26-ҩык, араӡын ҭыԥ иаԥсахеит 15-ҩык, аџьаз 12-ҩык. Жәаҳәарада, ари аҭагылазаашьа абитуриентцәа ирзаанартуа алшарақәа маҷым, есааира уи зхы алазырхәо рхыԥхьаӡара иацлоит рҳәон аиҿкааҩцәа. Анаҩс ииасын, иацы иаушьҭымҭаз, иахьа истудентцәоу аҿар ҳмилаҭ ҵараиурҭа ишастудентцәоу зыршаҳаҭуа адипломқәа ранашьара иазкыз ацеремониахь. Шәара иалышәхит иреиӷьӡоу аҳәынҭқарратә амилаҭтә ҵараиурҭа. Ари Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет ауп. Шәаԥхьаҟа ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, шәзааӡаз шәышкол, шәзааӡаз шәраион шәмырԥхашьакәа, ишахәҭоу еиԥш адырра бзиақәа аарԥшны шәаԥхьаҟа зегьы ирыцку, гәыла, ԥсыцқьала шәыԥсадгьыли шәыжәлари рымаҵ аура шәаԥсахааит. Ҳхәыҷқәа иахьа абра игылоу зегьы рҭаацәа иҭабуп, анацәа, абацәа, 11 шықәса ргәы хыҭ-хыҭуа аҵара дҳарҵоит. Уи анаҩс аҩбатәи ашьаҿа ҳара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы ҳхәыҷқәа иаангыло еснагь ҳрызԥшуп, ҳақалақь аҿы ирзеиӷьаҳшьоит ақәҿиара, аманшәалара. Ари агәырӷьаратә усмҩаԥгатә иалахәыз иазгәарҭон аиԥш зеиԥшу усмҩаԥгатәқәа реиҿкаара шаҭаху, ашкол хәыҷқәа уи ирнаҭо алшара шырацәоу. Агәыӷра сымоуп абарҭ ахәыҷқәа иахьа абра ҳамҭақәа занаҳшьо, рҵара иацҵаны абра шәара шәҟны игьежьуеит, иара убасгьы ҳара ҳраионқәа рышҟа, убраҟагьы аԥышәа ду змоу, иара убри аамышьҭахьгьы аҵара ду змоу хәыҷқәаны ҳраион иавагылоуп. Акыр шықәса Гагра араион аҵара аҟәшеи аҳәынҭқарратә университети ҳус еимадоуп, хықәкык ҳамоуп, ҳаушьҭымҭацәа, ҳахәыҷқәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашҟа рхьарԥшра. Убригьы амҩа ҳақәуп, иҳалшазгьы маҷӡам ҳәа сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа иҵегь аус здаҳулаша рацәоуп. Сара сгәанахьала, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, адгылара азыҳәан ҳхәыҷқәа ироуа абри аҳаракырахь амҩа ҳәа иалшәхыз олимпиада ахәыҷқәа ирзаанарту даара ирацәоуп. Амилаҭтә университет, ҳәарада, ари ҳәынҭқарра хәыҷуп иара, аҳәынҭқарраҿы иҳәынҭқарроуп уҳәар ауеит. Убри аҟнытә, даараӡа насыԥ шәыман ҳәа сгәы иаанагоит иахьатәи ахәыҷқәа абра асцена иқәгылоу. Уҩыза алшара шәоуит, ашкол шәалгаанӡа ауниверситет шәахырыԥхьаӡалеит. Ари даараӡа иаҵанакуа аҭакԥхықәра еилышәкаауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Ари ашықәсазы олимпиада мҩаԥысуан 12 апрофильтә маҭәарқәа рхырхарҭала. Астудентцәа иҭабуп ахырҳәаауан, асеиԥш рхаарԥшразы алшара ахьроуз. Сара сзы даараӡа акрызҵазкуа хҭыс ду ҟалеит. Абри олимпиада аҳаракырақәа рахь амҩа захьӡу аҽалархәра. Уи сықәлацәа аӡәырҩы шәеиԥш иснаҭеит алшара, ҳтәыла иреиҳаӡоу аҵараиурҭа аҭалара. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп ҳауниверситет аректор Олег Алықьса-иԥа раԥхьа шәнаргыланы, ауниверситет апрофессор рҵаҩратә еилазаареи, иҭабуп идуӡӡан. Шәара аҩызцәа ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа, мҩамш ҳшьаҿа иахаҳгап Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашҭахь. Ари аолимпиадаҿы аиааира сара сзыҳәан акрызҵазкуа хҭысуп. Шықәсык дуӡӡа аолимпиада сҽазыҟасҵон сырҵаҩцәа Алиона Даур-иԥҳа Амичбеи Тамила Амиран-иԥҳа Ханагәеи сыцырхырааны абиологиа анаука ҭысҵаауан. Сара иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп раԥхьаӡа иргыланы сырҵаҩцәа, насгьы исыдгылаз, исыцхраауаз зегьы. Самира Ҭарԥҳа афилологиатә факультет ажурналистика аҟәша дҭалеит, илҳәоит олимпиада ала амилаҭ ҵараиурҭа аҭалара ахьлылшаз лара лзы кыр шаҵанакуа. Ажурналистикатә факультет сара ари даараӡа аинтерес саҵан, абри аинформациа еизганы, нас ателехәаԥшраҿы андырбара даараӡа исзеинтересны ишыҟарҵоз, убри аҟнытә саахәыцын, ажәбатәи класс сантәаз иалсххьан ажурналистика афакультет. Сара ари олимпиада саналахәыз, даара гәаҳәарыла исыдыскылеит. Ԥышәарада сҭалоит, аԥхынра нас аԥышәарақәа сҭиӡом, ари ашкол сышҭаз сҭалеит, са даараӡа сеигәырӷьеит. Иазгәаҭатәуп иара убасгьы олимпиадаҿы аиааира иазааигәахаз, абалқәа ззымхаз, аха иахәҭоу адыррақәа аазырԥшыз 92-ҩык аушьҭымҭацәа ауниверситет актәи акурс ишахыԥхьаӡалаз. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ражден Гәымба ихьыӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысран иҟоуп аҳәынҭқарратә акультуратә ҵараиурҭа аҳасабырбатә концерт. Уи иазкуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 80 шықәса аҵра. Аконцерт иалагоит 19 сааҭ рзы, аҩналара хәыда-ԥсадоуп. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, арашәарамза 19 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа аҳауа қәыӷәӷәара шыҳараку иаанхоит. Амш шәшьызаауеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 14-19, ҽынла 21-26 градус иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 22 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.